Laimi lih in refugee kan sokmi hi Pathian hna kan tla ngai hnga maw? Pathian hna tla ngai sai hlah. Lih in refugee sok kan nun cu Pathian hna tla hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw milih zong cu ramdang nan phan ve ko. Pathian a ṭhat caah a si. Ramdang nan phak ti hnu nan phak hnu cun lih ti hlah u. Kawlram si lo, Malaysia si lo, ramdang si ramdang si Australia lih ti hlah u. Adelaide ah an lih rih ka thei ah ka thin a lim. Zeitin an lih cu kan chim hna lai lo. America zong ah an lih rih cu ka ti ṭheo mi hna cu Kawlram ah nan lih, America rak ve, Malaysia nan lih, Malaysia America nan rat vanzawng nan rat i America nan phanh hnu ahcun nan lih hna dih seh. Malaysia tivapi nih a fen dih cang kha nan lih awk si ti lo. Ka ti peng ta za khawt zongah an lih ṭhiamṭhiam rih. An lihnak pakhat cu a si, fa ngei lo zong nih an unau fanak he man kan fa si ti an ti hna cu. America phanh zong ah mi unau an va lak i tax deductible an lak hna cu. Tax deductible thei si lo ma? Ana biak tangka thong sawm tu lak an hmuh. An fa an unau fa nak panga an lak si ahcun minung pakhat ha thong hnih cio an pek hna. Thong 20 cung lawng in tax an pek. Thong sawm tum si tik lo in thong hra kha Pathian an cozah an hlen. Kha bantuk lih in nan nun si ahcun Baibal ca zeitin um? Na sualnak nih aan dawi lai, nikhat khat cu aan hmuh lai i mual aan phoh te lai. Your sin will find you out. Na sualnak nih aan kawl lai, an hmuh te ko lai. Naa pheh kho zungzal lai. Cucaah cun lih in nun ding si lo, ngol ding si.